Haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua ia e faʻafānaʻo nei ia tātou, e nō reira ia tātou i fārerei ai, nō te mea, nō te aroha ia o te Atua tātou i fārerei ai i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa nā tātou, tā tātou i mātau maitaʻi, ʻoia hoʻi te tuatāpaparaʻa tātou i te parau a tō tātou Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati tāna i hōroʻa mai ia tātou nei. Nō reira, ʻoutou atoʻa tō Niʻa Mataʻi nei, tō Raro Mataʻi, tō te pae Tuamotu, tō Tuhaʻa Pae mā, e tae roa atu i te pae Nuʻuhiva mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i te tahua natirara, ʻoutou i rāpae aʻe ia Pōrīnetia, ʻia maitaʻi roa atoʻa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻOutou i roto i te fare tūtūraʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, tae noa atu ia ʻoutou atoʻa i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa. ʻOutou e tere haere ra nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te aroha o te Atua i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, i teie poʻipoʻi ʻāpī, e fānaʻo ai ia tātou i te fāriʻiraʻa mai i tō tātou taeaʻe Tioti, te taeaʻe Tioti, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e aha te huru? ʻAita, māuruuru maitaʻi tātou i te fārereiraʻa, ʻoia, mea maitaʻi roa ia, mea maitaʻi roa ia tātou i te poʻipoʻi e manihi nei, māuruuru maitaʻi i te Atua nō te mahana ʻāpī tāna hōroʻa mai e fānaʻo nō tātou i tāna parau. ʻIa nehenehe te reira parau nāna rā e riro mai ei māʻa vārua nō tātou, e te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. ʻIa ora na paʻi tātou, te mau feiā, mau taeaʻe, mau tuahine, tātou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e nā te Atua hau e arataʻi ia tātou, tātaʻitahi i roto i te hanahanaraʻa o tāna ra parau. Māuruuru. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. I teie poʻipoʻi, fāriʻi atoʻa mai tātou i tō tātou ʻorometua Noho, mai te fenua Tuamotu mai atoʻa. ʻIa ora na maitaʻi te ʻorometua Noho, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, ʻia ora na, taeaʻe Nevada, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru atoʻa i te Atua, tei hōroʻa faʻahou mai i te taime nō tātou ʻia tuatāpapa i tāna parau i roto i te hepetoma ʻāpī, atoʻa ra e haʻamoʻe tō tātou taeaʻe Tioti atoʻa, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna. Tae noa atu i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, nō te mau fāriʻiraʻa atoʻa tā e faʻatae ra i mua ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira, i teie mahana ʻāpī, tā te Atua e hōroʻa ia tātou, haʻapiʻiraʻa ʻāpī atoʻa ia tāna i hōroʻa mai nō tātou, nō te hepetoma atoʻa tā tātou e rātere atu, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa noa atoʻa ia tātou nei, e haruharuraʻa tā tātou nō te hepetoma atoʻa, nō reira, ʻeiaha ia tātou e tāniuniu mai. Nō reira, hou tātou e haere roa atu ai i mua, e ani na vau i tō tātou taeaʻe Tioti, taeaʻe Tioti, nehenehe ānei ʻoe e ʻāmui ia tātou i roto i tō tātou pureraʻa mātāmua roa. Māuruuru maitaʻi. Tē faʻaoti ra tātou i tō tātou nei pure i teie poʻipoʻi. E tō mātou nei Atua mana hope, ʻoe ra Iehova. ʻO ʻoe tei here ia mātou nei e tei hōroʻa mai te aho ora nō mātou i teie poʻipoʻi, mātou e ʻoaʻoa ai. Te aho ora tā ʻoe hōroʻa mai ra, ʻia nehenehe ʻo te reira ʻia faʻaʻohipahia nō te faʻahanahanaraʻa i tō iʻoa. ʻO tā mātou ia e ʻoaʻoa nei i teie poʻipoʻi, ʻua hōroʻa mai ʻoe i te fānaʻo nō mātou nei. ʻIa nehenehe mātou ʻia tāmāʻa i tā ʻoe māʻa vārua e hōroʻa mai nā mātou tātaʻitahi. Terā rā i roto i tōna ʻutuāfare, terā rā i roto i tāna vairaʻa ʻohipa. E te mau ʻutuāfare tamariʻi atoʻa e tā mātou e mau nei, ʻia nehenehe mātou ʻia fānaʻo i te parau nā ʻoe, e ʻia nehenehe mātou ʻia ʻoaʻoa i te hanahana i tā ʻoe ra parau moʻa. Māuruuru te Atua ʻia arataʻi ʻoe ia mātou i roto i tā ʻoe ra parau moʻa, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe e hōroʻa mai i te paʻari i tō mau tāvini, i roto i teie nei taime tā ʻoe e hōroʻa mai ra ei fānaʻo nō mātou. Haʻamaitaʻi mai ʻoe i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra tā ʻoe parau. Haʻamaitaʻi ʻoe i te mau feiā atoʻa tē hiaʻai ra tā ʻoe parau. ʻIa arataʻi ʻoe ia mātou, mā te mana tō Vārua Maitaʻi. Hou ā rā i te reira, tāmā ʻē ʻoe i tā mātou mau hara, tāmā ʻē ʻoe i te mau hapa atoʻa i roto ia mātou nei, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi nō ʻoe ra, ʻia tomo mai i roto ia mātou nei, ʻia faʻafaufaʻahia tā ʻoe ra parau i roto i tō mātou nei oraraʻa, tā mātou teie nei tāparu, i roto i te iʻoa mana hope, tō mātou nei Faʻaora Ietu, te Metia Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene, māuruuru. Māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Tioti nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Nō reira, hou tātou e haere mai ai i roto i teie haʻapiʻiraʻa ʻāpī nā tātou nō teie hepetoma nei. E ani na vau i tō tātou ʻorometua Noho, tō ʻorometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e rave mai te tahi review nō te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i hiʻo mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, taeaʻe Nevada, ʻoia mau, tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma i topa aʻe nei. ʻUa faʻaea ia tātou i niʻa i terā upoʻo parau ē te mau taime mātāmua nō te fifi ïa. ʻAore rā, i roto i terā taime i tiʻa atu ai a Mōte i mua ia Faraō. Te reira te vairaʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Tei roto ïa i terā faʻanahoraʻa ē, ʻia tiʻa atu ʻoia i mua ia Faraō, ʻia faʻaʻite ʻoia i te mea tā te Atua i parau mai iāna. Nō te mea terā hepetoma i muri roa atu ra rā, te mau ʻōtoheraʻa ïa tā Mōte i rave i mua i te Atua, e tā te Atua faʻaitoitoraʻa i tōna ʻāʻau i roto i te tonoraʻa i te piʻiraʻa i hōroʻahia iāna. E ʻia tae i te taime tei mua ʻoia i te parau nō te tonoraʻa, e teie nei tei mua ʻōna i te taʻata e au iāna ʻia parau i teie mau parau, e ʻia faʻaroʻo ʻōna i te manaʻo o Faraō ʻia paraparau mai iāna, e te mau manaʻo tāna e parau atu ra, tē vai ra ïa te hōʻē tūʻati ʻore ra. E i roto atoʻa i terā tiʻaturiraʻa ē, nō te mea hoʻi ʻua parau mai te Atua, e haere ïa i mua i te ariʻi ia Faraō, nō te hōʻē tumu, nō te faʻaora ïa i tōna pupu taʻata. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te mau manaʻo o Faraō, i mua i teie nei tāvini tō te Atua ia Mōte, tē vai ra ïa terā manaʻo ē, e tāhoʻo, ʻaore rā, e hāmani ʻino, i roto i terā tiʻaturiraʻa ē, tē haere mai ra Mōte rāua ʻĀrona e haʻafifi i te parau nō te tereraʻa ʻohipa, i te parau nō te oraraʻa o te mau mahana atoʻa e vai ra i roto ia ʻĪteraʻera, nō te mea ʻeiaha e moʻe tātou e tītī teie nūnaʻa i teie hora i roto i te rima o te ʻAifiti. E tē haere mai nei hoʻi ʻoia i roto i terā manaʻo ē, e ʻāʻau faʻaora, faʻatiʻamā i tōna nūnaʻa, ʻia au hoʻi i te piʻiraʻa a te Atua e tono ʻoia ia Mōte e haere i reira. Tē vai ra rā terā manaʻoraʻa i roto ia Faraō ē, tē haere mai nei ʻoe e faʻataupupū ra e haʻapeʻapeʻa i te parau nō teie mau taʻata tei roto i tōna rima i teie taime. Nō te haʻapāpū atoʻa ra ia tātou, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e riro noa ai tātou i tītī nā te ʻino, tītī nā te hara. ʻIa hinaʻaro rā tātou e haere mai rāpae i te reira fifi, hōʻē noa ʻohipa ïa ia tātou ʻia rave, nō te rā o te tiʻaororaʻa ïa i te Atua. E tē faʻaroʻo mai nei ʻoia, nō te mea i roto i terā 430 matahiti tō ʻĪteraʻera pārahiraʻa i ʻAifiti, nō tā rātou auē, nō tā rātou autāraʻa, ʻua pāhono te Atua, e mea nāhea te Atua i te pāhonoraʻa, mea nā roto i te tonoraʻa i tōna tāvini ia Mōte, i roto i teie nūnaʻa, i roto i teie pātireia, i roto i te hōʻē fenua ʻei tōna, nō te haereraʻa e faʻaora mai i tōna pupu taʻata. E nō te faʻaʻite atu ia tātou ē, i roto i te parau nō te tiʻaraʻa i mua i te tahi mau taʻata e ʻere hōʻē ā tiʻaturiraʻa, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, terā rā, e au ia tātou ʻia tāmau i te tiʻaturi i niʻa iho i te mau parau fafau tā te Atua i vaiiho mai i roto i tāna parau. Noa atu ai te tahi mau taime tē nā roto nei tātou i te rumarumaraʻa o teie oraraʻa e ʻaita tā tātou e pāhonoraʻa i roto i terā nātura taʻata, tē haʻapāpū noa mai ra rā te parau a te Atua ia tātou ē, tei te pae noa te Atua ia tātou, e ʻaita ʻoia e faʻaruʻe ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E te vāhi ʻoaʻoa, noa atu ā te taupupūraʻa, noa atu e ʻere te rave ʻōhieraʻa i te tiʻaraʻa i mua ia Faraō, ʻua tae rā Mōte i roto i te piʻiraʻa a te Atua, i roto i te tauturu a te Atua, e ʻua tae i te hōʻē taime, ʻua matara mai te nūnaʻa o te Atua, mai roto mai i te tītīraʻa o ʻAifiti. E te reira te ʻohipa atoʻa ïa tā Ietu i rave nō tātou, i te rāʻau tārava i Kalivari, te faʻatiʻamāraʻa ia tātou mai roto mai te hara, e tē vai ra ia tātou i teie nei, te ora tāmauraʻa i niʻa iho i te ʻēʻa, te ʻēʻa o te faʻaoraraʻa, e tano atu i te mahana e fā mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Te tahi ïa manaʻo nō tātou, ʻite ra tātou ē, te ʻēʻa tā tātou e rave nei i teie ao, te ʻēʻa faʻaoraraʻa, e ʻere atoʻa te ʻēʻa manino noa, ʻo tē mau pāpū ra e tano atu i te hopeʻa, ʻoia ïa te ora. Māuruuru taeaʻe Nevada, te mau manaʻo nō tātou i te hepetoma i topa aʻe nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, te reira mau parau, teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai e riro ei faʻaitoito atoʻa ia tātou e faʻaroʻo mai nei, e tātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou. Nō reira, haere tātou i niʻa i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma taʻatoʻa, ʻoia hoʻi te upoʻo parau rahi nō tātou i teie hepetoma, ʻoia hoʻi te parau ïa nō te ʻōroʻa Pāta, te ʻōroʻa Pāta. E I te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te ʻiʻitaraʻa ʻāʻau o Faraō. I mua paʻi i te mau piʻiraʻa tā Mōte mā rāua ʻo ʻĀrona, faʻatae atu i mua iāna, tē faʻaʻiʻita nei ā Faraō i tōna ʻāʻau, i roto i nā pohe e hitu, i nā pohe i tuʻuhia atu i mua iāna, ʻaita atoʻa rā tōna ʻāʻau e rāveʻa, e marū mai ai. E nō reira i teie hepetoma, e hiʻo atoʻa mai ia tātou te ʻahururaʻa o te pohe, e te pohe hopeʻa hoʻi ia teie tā te Atua i tuʻu nei i mua ia Faraō e tō ʻAifiti taʻatoʻa. Haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma nei, tāʻu ia e taiʻo atu nō tātou. I roto i te Exodo, pene 12, ʻīrava 26, tae mai i te ʻīrava 27. Tē nā ʻō ra, e ʻia ui mai tā ʻoutou mau tamariʻi ia ʻoutou ē, e aha te auraʻa i teie nei ʻōroʻa. I reira ʻoutou e parau atu ai, parau atu ai, e tūtia pāta teie nā Iehova, ʻo tei haere noa nā niʻa iho i te mau fare o te tamariʻi a ʻĪteraʻera i ʻAifiti ra. ʻA tāʻiri ai ʻoia i tō ʻAifiti, faʻaora ihora ʻoia i tō tātou mau fare i reira. Terā tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma taʻatoʻa, i roto i te tumu parau tā tātou, ʻoia hoʻi te ʻōroʻa pāta. Taiʻo atu te tahi mau manaʻo ʻōmuaraʻa nō tātou, tē nā ʻō ra ʻo te ʻahururaʻa e te hopeʻa atoʻa o te pohe o teie e fātata nei i te maʻiri mai i niʻa ia ʻAifiti ra. ʻUa hōroʻahia mai te faʻaararaʻa hopeʻa. E au te faʻaotiraʻa hopeʻa, hopeʻa roa ʻia ravehia. E parau teie nō te ora, ʻaore rā, nō te pohe. E ʻere teie nō te parau nō te ora, e nō te parau nō te māʻitiraʻa nō te hōʻē noa taʻata. Nō e rave rahi ra mau ʻutuāfare, e tae noa atu nō te hōʻē ra nūnaʻa. ʻO Faraō e tōna ra mau tāvini hui mana, tei roto tō rātou nei rima te parau nō te ʻāmuiraʻa nō e rave rahi mau taʻata, nō te parau nō te ora, ʻaore rā, nō te pohe. ʻUa riro te huru o Faraō i mua i te Atua, te Atua ora nō ʻĪteraʻera ra, ei faʻaʻiteraʻa i te parau nō tōna ra ananahiraʻa. E ʻoia atoʻa te parau nō tōna ra nūnaʻa. Terā hoʻi paʻi te tahi mau manaʻo ʻōmuaraʻa nō tātou. I roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu i mua ia Faraō, mai tā i faʻahiti atu ra ia tātou i rāveʻa nei, tē vai ra terā ʻiʻitaraʻa te ʻāʻau o Faraō, i mua i te mau faʻanahoraʻa a te Atua e tuʻu atu ra i mua iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tuʻu i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia haere i te mētēpara nō te haʻamoriraʻa i tō rātou Atua. Nō reira, i roto i teie tuatāpaparaʻa tā tātou i teie hepetoma nei, e ʻite mai tātou i te parau nō teie pohe, ʻoia hoʻi te ʻahururaʻa o teie te pohe, tā te Atua e tuʻu mai i mua ia rātou, e hau atu ā te reira, te parau ia nō te ʻōroʻa pāta. Haere mai tātou i niʻa iho i te tahi mau uiraʻa, tāʻu e hinaʻaro atu ra e faʻatae atu ia ʻōrua atoʻa, toʻopiti. I roto i teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie hepetoma nei, i te tuhaʻa mātāmua, te dimanche, te tahi uiraʻa, te ʻahururaʻa teie, te pohe tā te Atua e faʻaineine ra. ʻUa faʻaara ānei rā te Atua ia rātou? Te tahi ʻīrava tā tātou e nehenehe e hiʻo mai, mai te peu tē vai atu ra te tahi mau ʻīrava tā ʻōrua atoʻa e nehenehe e tuʻu mai, i roto i te Amosa te pene 3, ʻīrava 7. Taeaʻe Tihoti, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, ʻua faʻaara ānei rā hoʻi te Atua ia rātou, hou paʻi te Atua e tuʻu mai ai i te reira pohe i mua ia rātou? Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tihoti. E, māuruuru te uiraʻa, māuruuru paʻi, i te parau mau, ʻia hiʻo mai tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua mai roto mai te Tētene, ā? Nā, ʻeiaha te Tētene, i roto i te ō Ētene. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua faʻaara te Atua nā mua roa ia Atamu. Te māʻa e ʻoi ʻamuhia, e te hōʻē tumu rāʻau ʻeiaha ʻoe e ʻamu. E tōna auraʻa, ʻaita hoʻi te Atua e huna te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave ra i tāna ʻōpuaraʻa. ʻUa faʻaara ʻoia, mea raʻaraʻa maitaʻi te faʻaararaʻa, e mea māramarama maitaʻi, ʻaita hōʻē ʻohipa huna. E tōna auraʻa, e Atua ʻātahi, mea mā tōna feruriraʻa. E piti, faʻanahoraʻa hoʻi tāna i muri mai. E i roto i te huru o teie nei Atua tō tātou, tē vai atoʻa ra te parau nō te here, te pārururaʻa. ʻIa hiʻo mai tātou i te faʻanahoraʻa e te Atua e ʻo Atamu, faʻaara, ʻua faʻaara ātea na te Atua ia Atamu, te ʻohipa, te māʻa, ʻeiaha i ʻamuhia. E ʻia hiʻo tātou i roto i te Amosa i te pene 3, ʻia hiʻo tātou i roto i te Amosa i te pene 3, tē faʻaara atoʻa ra te Atua, tē faʻaara atoʻa ra paʻi te Atua i tātou nei i teie mahana, e ʻōrero paʻi te Atua, nā ʻō ra i te ʻīrava, ʻaita e te Fatu ora ʻo Iehova e peu i rave, maori rā ʻia faʻaʻite i tāna ra parau i moʻe, i tāna ra mau tāvini, i te mau perofeta. Teie tōna auraʻa, ʻaita e ʻohipa e huna tā te Atua e huna ra, hou ʻoia e rave i te hōʻē faʻanahoraʻa, hōʻē ʻōpuaraʻa, e faʻaara mai ʻoia. Tāna e ʻohipa i rave mai mua mai iho ā, ʻaita i hara atu ra, e i roto atoʻa i te ao ʻua harahia e tātou nei. Tā i te hei ʻanaʻanatae, te hei faʻahiahia i tātou i te Atua, e ʻore roa tātou e vai i roto i te pōiri, ʻaore rā i roto i te taʻa ʻore ra, te ʻohipa e tupu ra te mahana, maori rā, ʻua hōroʻa mai te Atua te tahi mau parau, i faʻaara ra ia tātou, ʻia ara, e ʻia māramarama tātou, e ʻia ʻoaʻoa tātou i te mea, ʻo te Atua hoʻi teie, tē ʻite i te mau mea atoʻa i mua nei, i muri, e te mau taime atoʻa, ʻoia ia e faʻaara mai ai te mau parau. Tā tātou ia ʻoaʻoa i teie nei poʻipoʻi, e māuruuru atoʻa teie uiraʻa nā ʻoe, e Nevada. Māuruuru, Tioti, nō teie pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, i mua ia tātou, ʻoia mau ā, ʻaita te Atua e rave nei i tāna ʻohipa mā te ʻore ʻoia e faʻaara ātea i te mau taʻata atoʻa i te ʻohipa tāna e rave i muri mai. E te ʻorometua Noho, haere ia tātou i mua i roto i te tahi uiraʻa nā tātou, i roto i te Exodo, Exodo pene 11, i te ʻīrava 1 e tae mai i te ʻīrava 10. E aha paʻi te faʻaararaʻa o tā te Atua i faʻatae hou ʻoia ʻa faʻaoti hope roa ai i tāna haʻavāraʻa nō niʻa ia ʻAifiti? Terā te ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, ʻoia mau, i roto i teie nei pene 11 o te puta Exodo, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te faʻaineineraʻa i te parau te ʻahuru o te pohe, e tāʻiri i teie nūnaʻa nō ʻAifiti. E terā parau ia hōroʻa i rauʻa ra, i roto hoʻi i teie pene atoʻa i ʻite tātou ai ē, ʻua faʻaara mai te Atua nā mua ia Mōte, ā. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 4, i te ʻīrava 5, i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Mōte, tē nā ʻō mai ra Iehova, ʻia tuʻi te pō ra, e haere ai au nā rōpū i te fenua nei ʻo ʻAifiti. E hope te mau matahiapo o teie nei fenua ʻo ʻAifiti nei i te pohe. Mai te matahiapo o Faraō e pārahi i niʻa i te terōno nei, e tae noa atu i te matahiapo o te tāvini vahine, e pārahi i muri mai i te ʻōfaʻi oro ra, e te fanauʻa mātāmua o te mau puaʻa atoʻa ra. ʻŌ nei, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita hōʻē aʻe taʻata e ʻaita ʻōna i ara i teie faʻaararaʻa. I teie taime, ʻua rave hope te Atua i tāna faʻaotiraʻa, nō te mea, parauhia e 10 pohe, nō te mea 10 atua tē vai nei i roto i te pātireia nō ʻAifiti. E pauroa teie mau atua, ʻua parau tātou ē, ʻaita hōʻē ā ivi, ʻua pauroa i te tahuaraʻa i mua i te Atua, tā Mōte e haʻamori ra, tā Mōte e tiʻaturi ra. E i roto i teie faʻanahoraʻa i ʻō nei, tē haʻapāpū-noa-hia mai ra ia tātou ē, te ʻīrava 3, e ʻitehia mai nei teie nei feiā e tō ʻAifiti nei ia Iehova. Tura roa atu ra Mōte i taua fenua ra i ʻAifiti nei, i te aro o te mau tāvini nō Faraō, e i te aro o te taʻata atoʻa ra. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tei te 10 o te pohe tātou, i roto i te 10 o te pohe, te haʻamauraʻahia te mau tamariʻi matahiapo, tamaiti matahiapo a Faraō, e tae noa atu i terā vahine tāvini e orooro i te faraoa, ʻaita hōʻē aʻe taʻata i matara i rāpae i teie faʻautuʻaraʻa. Te reira ia te tahi manaʻo, nō te haʻapāpū ia tātou i te poʻipoʻi ē, ʻia tae anaʻe i te hora e tuʻu ai te Atua i tāna faʻaotiraʻa e tāna haʻavāraʻa, mai te peu ē tīrāpae ʻoe i te hinaʻaro o te Atua, mea pāpū maitaʻi ē, e reva mai hoʻi, e topa mai hoʻi ia te reira faʻautuʻaraʻa i niʻa iho ia ʻoe. Terā, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, nō te mau pāhonoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou nei. Haere ā tātou i mua i roto i te tahi uiraʻa e te taeaʻe Tioti. ʻUa hōroʻa ānei te Atua i te taime nō rātou ʻia feruri? Hōroʻa ānei te Atua i te tahi paʻi taime nō rātou ʻia feruri mai rātou i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra e tuʻu i mua ia rātou? Exodo pene 10, ʻīrava 23, te tahi atoʻa ʻīrava tā tātou e nehenehe e hiʻo mai, e mai te peu tē vai atu ra te tahi mau ʻīrava tā ʻoe atoʻa e nehenehe e hōroʻa mai, e tauturu ai tātou ʻia māramarama atu ā i te parau, nā ʻoe te reira e hōroʻa mai i mua ia tātou. Terā ia, Tioti, te tahi uiraʻa, hōroʻa ānei te Atua i te taime nō rātou ʻia feruri? E, i te parau mau, ʻia hiʻo tātou i teie nei faʻanahoraʻa nā te Atua, ʻaita te hinaʻaro o te Atua ʻia haʻamou i teie nei mau feiā, ʻaore rā, te pohe o teie nei mau matahiapo. Nō te aha? Nō te mea, ʻia hiʻo paʻi tātou ra, tāna ʻohipa i rave mai, ʻoia hoʻi te faʻaararaʻa nā roto ia i te nātura. ʻIa nehenehe tō ʻAifiti e ʻite ē, tē vai ra te hōʻē mana e ʻore nehenehe tā rātou e tāpeʻa atu, ʻaore rā, e haʻamou, e arataʻi, ʻaore rā, e ʻaro atu. Tē ʻite nei e faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa, te mau ʻanimara ānei, nā tō te toto ānei, te pape ānei, te mau manumanu ānei, tē faʻaʻite ra te Atua ē, e ara, e ara, e faʻaroʻo tāʻu mau faʻaueraʻa. Teie nei, mai te ʻahururaʻa o teie nei pohe, tē haere ra ia te Atua i niʻa iho i te tumu, tō tāua, tumu faufaʻa i roto i te ʻutuāfare, ʻoia hoʻi te ora o te matahiapo. Te matahiapo i terā ra tau, mai tā tātou atoʻa i teie mahana, te tamaiti te reira e mea faufaʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te mau nūnaʻa. I roto atoʻa i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, te matahiapo ra, tē vai ra tōna paʻi tiʻaraʻa, tē vai ra te mau faufaʻa e vai ra, ʻo ʻōna ia te tīaʻau o te mau faufaʻa o te metua. Teie nei, i roto rā i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua faʻaara nei te Atua e iva e taime nā roto i te mau tāpaʻo o te nātura. ʻAore rā te ʻāʻau o Faraō i marū. ʻAita atoʻa hoʻi i hinaʻaro, nō te aha? Nō te mea, ʻoia te Atua, ʻoia te mana, ʻoia, ʻaita nā niʻa atu iāna. Tāna ia parau ia Mōte, ʻoia te reira, ʻoia te reira Atua, ʻoia te reira Atua Iehova tā e parau mai ra. Terā, tē vai ra ia te aroraʻa. Faʻaʻite ra te Atua, ʻo vai teie nei Atua, ʻo Iehova. Tuatāpaparaʻa. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, māuruuru tātou i te Atua, nō te mea faʻanahoraʻa maitaʻi terā tā te Atua e faʻaara nā mua, ʻia aurarohia, e ʻore ia te fifi i muri mai e haere mai. Tā tātou ia ʻīrava i teie nei poʻipoʻi, e te faʻanahoraʻa ia tā te Atua, ia tātou atoʻa i teie mahana, te faʻaararaʻa ia tātou e tē piri mai ra te mahana o te hoʻiraʻa mai te Fatu, faʻaʻite atoʻa mai ra te Atua i roto i te nātura. Mātaʻitaʻi tātou nā roto i te ao nei, te ʻohipa e tupu ana i te nātura, te ʻohipa, tē paʻapaʻa mai ra terā pae, terā pae, te hōpuna pape mai ra i ʻō, tē topa mai ra te parau tātou e pape paʻari, mea rahi te tāpaʻo tā tātou i ʻite i roto i teie nei ao, hōʻē ʻahuru faʻanahoraʻa, e tē faʻaara mai ra te Atua nā roto i te nātura, tē tae mai ra te hopeʻa o teie nei ao. Hōʻē noa teie nei manaʻo nō tātou i teie nei poʻipoʻi, māuruuru roa. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti, te mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E tō ʻorometua Noho, haere mai tātou i te tahi uiraʻa tā hinaʻaro ra e ui atoʻa ia ʻoe. ʻOia hoʻi, i roto i te Exodo, pene 11 i te ʻīrava 8. Mai te mea ra ē, e riri rahi tō Mōte, te haereraʻa mai rāpae, mai mua mai i te aro o Faraō. Te uiraʻa, nō te aha? E aha paʻi te tumu Mōte i riri ai? Terā, tō ʻorometua Noho, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, tē ʻite ai tā tātou ʻīrava nā mua. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, i reira taua mau tāvini atoʻa nō ʻoe nei e haere mai ai iāʻu ra, ʻa tāhopu mai ai iāʻu, ʻa nā ʻō mai ē, e haere ē ʻoe e tō mau taʻata atoʻa i raro aʻe iā ʻoe na, i reira ia vau e reva ai. E reva mai ra ʻoia i mua i te aro, mai mua mai i te aro o Faraō mā te riri rahi. Parau mai ra, ʻua parau na Iehova iā Mōte, e ʻore roa Faraō e faʻaroʻo mai iā ʻōrua, ʻia faʻarahihia tāʻu nei tāpaʻo i taua fenua nei i ʻAifiti. E hiʻo na tāua i ʻō nei, i roto paʻi i te manaʻo o teie nei manaʻo e faʻahitihia ra i tā tātou ʻīrava. I roto i teie manaʻo, tē hinaʻaro noa hia ra e faʻahaʻamanaʻo, e aha paʻi te tumu mau tei riri ai ïa. E aha paʻi te faito e vai i roto, nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tāua i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e ʻati noa aʻera, e ʻore roa te hōʻē ʻāuahia mai e te ʻurī o te taʻata. Nā ʻō ra, ʻore ʻāuahia e te ʻurī o te taʻata e te mau puaʻa atoʻa, ʻia ʻite ʻoutou i te huru o tā Iehova faʻataʻa-ʻē-raʻa i tō ʻAifiti, e te ʻĪteraʻera nei. I reira taua mau tāvini atoʻa nei nō ʻoe nei haere mai ai iāʻu ra, ʻa tāhopu mai, te tuʻu iho terā e parau ra i ʻō nei, ā. E muri iho mai, tē ʻite ra tāua e terā faito nātura e vai ra i roto iā Mōte, ʻua tae hoʻi hōʻē taime atoʻa tē vai ra te tāhiti-ʻē-raʻa atoʻa, nō te mea nūnaʻa rahi teie, e roto i te mau faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai ra, tē taʻa-noa-hia atu ra e, ʻua tae atoʻa hōʻē faito, nō te mea nā mua atu, tē uiuihia mai ra e ʻo vai te nā Atua i tono mai iā ʻoe iāʻu nei. E teie taime ra, tē ʻite atoʻa ra hoʻi ʻoia te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita e tūʻati roa ra i roto i tāna hiʻoraʻa i terā taime. Te tahi ïa manaʻo nō te pāhonoraʻa atu i niʻa i teie parau. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, nō te pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. E te tahi atoʻa tumu, teie riri nō Mōte. I te mea hoʻi ē, e ʻere paʻi, ʻaita paʻi terā pohe, te ʻahururaʻa o te pohe, e tae noa, e iho noa iā Faraō mā, terā paʻi i faʻaʻite i tō rātou ʻāʻau, e tae atoʻa ra terā pohe, e iho i te mau tamariʻi, terā ïa mau parauhia paʻi e te reo farāni innocent, ā? Te auraʻa, ʻaita rātou i hape, ʻaita rātou i rave i te hape, e tae atoʻa ra terā pohe, e iho atoʻa ia rātou. Te tahi atoʻa ïa tumu Mōte atoʻa e riri ai i teie faʻanahoraʻa tā Faraō mā. ʻAore paʻi rātou i faʻaroʻo i te reo o te Atua. Haere rā tātou e te taeaʻe Tihoti, tē piri atu ra tātou i te pae hopeʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, te tahi uiraʻa hopeʻa. E Atua aroha, e Atua parauʻtiʻa. E aha tā te Atua e tītau mai nei ia tātou, i roto paʻi i te Mita, Mita te pene 6 ʻīrava 8. E nāhea tātou i te faito paʻi, e iho te parau nō te aroha, e te parauʻtiʻa. Voilà. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tihoti. ʻOia, ʻia hiʻo tātou i teie nei uiraʻa nā ʻoe. ʻAita te Atua i taui i tōna huru, ʻaita te Atua i taui i tōna aroha, ʻaita te Atua e taui i tōna, nō te faʻaoraraʻa. Mai tā ʻoe e parau iho nei, te riri o Mōte. Te riri o Mōte nō te mea ʻua ʻite Mōte ē, e rave rahi te mau feiā, te mau tamariʻi, ʻaore tā rātou e hara i roto i teie nei ʻohipa e tupu ra, e tupu ra i terā taime, nō te faʻaotiraʻa rā, nō te teʻoteʻoraʻa, e te ʻāʻau o Faraō, i mua i te aro o te Atua, e riro ïa ei pohe atoʻa nō rātou, e riro ïa ei pohe atoʻa nō rātou, i roto rā i te faʻanahoraʻa i tā tātou i ʻite ra. Faʻanahoraʻa tā tātou i ʻite ra, tē vai ra paʻi e tāpaʻo tā te Atua e hōroʻa, ʻia nehenehe nō fea atoʻa e peʻe te tāpaʻo ra, e pāruruhia ia rātou. Teie tōna auraʻa, teie tōna auraʻa, e ʻere te Atua, te hōʻē te Atua hinaʻaro e haʻapohe i te taʻata. E te Atua teie hinaʻaro e faʻaʻite ē ʻo ʻōna te Atua. E ʻo ʻōna anaʻe e au ʻia faʻaturahia, ʻo ʻōna anaʻe e au ʻia haʻamorihia, ʻo ʻōna anaʻe e au ʻia faʻarirohia ei Atua tumu, e ʻoia hoʻi te Atua mana hope. Teie nei, i roto i teie nei ʻāʻamu tā tātou i ʻite ra, ʻoia hoʻi te ʻaroraʻa te vai ra i te parau nō terā mau atua, tō ʻAifiti mai ia Mōte. Faʻaoraraʻa. ʻO te Atua tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, e Atua teie e faʻaora. E i roto i te faʻaoraraʻa, tē vai ra te parau nō te parautiʻa. Haʻaparautiʻaraʻa e te parautiʻa. Teie te faʻanahoraʻa tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia ʻite tō ʻAifiti, ʻia ʻite atoʻa te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. Nō te mea ʻaita atoʻa teie nūnaʻa ʻĪteraʻera e mātau faʻahou i teie nei Atua tō rātou. E taime rā teie nō te Atua i te faʻaʻiteraʻa mai ʻo vai te Atua ʻo Iehova. ʻO vai teie Atua e parau ra, ʻo vau teie e vai nei. Teie te mea e au ia te nūnaʻa ʻĪteraʻera e te nūnaʻa ʻAifiti, ʻia ʻite ʻo vai teie nei Atua. ʻAita rātou e mātau mai i teie nei Atua, nō te mea ʻua morohi roa te parau nō te Atua i roto i tō rātou hiroʻa, i roto i tō rātou oraraʻa, ʻa 400 matahiti, 430 matahiti rātou i ʻAifiti, moʻe roa te parau nō te haʻamoriraʻa teie nei Atua. E i te reira nei tē faʻaʻite ra te Atua tōna aroha rahi, tāna parautiʻa, ʻoia hoʻi, nā roto i tāna ra parau. ʻIa parau ʻoia, e parau te reira nō te faʻaoraraʻa, e nō te ora o te nūnaʻa. Terā ia te tahi mau manaʻo noa nō teie nei tuhaʻa pae, i au tāʻu uiraʻa, māuruuru taeaʻe Nevada. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti, terā, ʻua tae atu ia tātou i te pae hopeʻaraʻa nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou, nō teie mahana nei. Haʻamāuruuru maitaʻi tātou i te Atua i roto i teie mau parau atoʻa tāna i hōroʻa mai ia tātou. ʻIte ra tātou ē, te aroha rahi o te Atua i niʻa iho ia tātou te taʻata nei. E faʻaara ātea mai te Atua ē, e tae mai te pohe i niʻa iho ia ʻoutou, eʻita te Atua e faʻatae noa mai te parau nō te faʻautuʻaraʻa i niʻa iho ia tātou, mā te ʻore ʻoia e faʻaara mai i te taʻata nei. Mai te parau nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu, faʻaara ātea mai te Atua ia tātou. E au ia tātou ʻia aha? ʻIa pārahi ineine noa. E au ia tātou ʻia faʻaineine i tō tātou oraraʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia tiʻa atu i mua i tō tātou Faʻaora, ia Ietu. Nō reira, nō te ʻōpani roa raʻa, e ani noa vau i tō tātou ʻorometua Anho, nehenehe ānei ʻoe e faʻaoti mai tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te tahi pure. Māuruuru maitaʻi, e maitaʻi ia tātou i teie mahana. Māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua maitaʻi i te ao ra, māuruuru nō teie hora tā mātou i vaiiho iho nei nō te tuatāpaparaʻa i teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, i roto i te tumu parau nō te ʻahuru o te pohe. E mea nāhea ʻoe ʻia faʻanaho i te reira, e mea nāhea tō ʻoe faʻaineineraʻa i te faʻaara nā mua roa, e hau atu ā te nātura o tō ʻoe pupu taʻata i roto i terā taime fifi, e mea nāhea atoʻa ʻoe ʻia haere mai, ʻia tiʻi, e ʻia faʻatiʻa mai iāna. Māuruuru i te faʻaitoitoraʻa mai i tō mātou ʻāʻau, e māuruuru i te tāmāraʻa mai i tō mātou mau ʻino. Pure atu e mātou i roto i tōna iʻoa mana e Ietu, ʻo tei herehia e mātou, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.